Center o phaima phaima ta hamnani bagwi phaimani. O se bo ano phaidrobo se hap kathang bui bag rakha. Boro ano pick up khainai ta, pick up khaiphuru kisa dungkhak jak khaiya ba dungkhak sungkhak wng bai kha. Hwnkhe borok bono se jolijagwi center o tubu kha, center o haino dawi haino bulai su. Bunai rok khe sabo? Ang Soron masa no mano. Bumung tamo? Alga Soron Debbarma. Soron Debbarma. Bini. Nwng bo center o tongmani nini? A center ni bumung tamo? Center ni bumung ko ang saimaliya pick up se. Oh, nono je bumani, obo bwswk baluk kha, buma rok bwswk, khorok bwswk bu? Ang khorok bwswk bu si saimaliya bolok rwi se bujak. Bolok rwi bu? Buma se sai se maliya koijon? Koijon ka buya saimaliya. Oh, hwnkhe norok tini tamni bagwi je bakhlaimani kharmani khe tamni bagwi kharlaijak? Amo hai mang sing tong sui khe bahai khe soi mana borok, bujak sok khe hamna bagwi tongma se. Bahai khe no tong maliya hinwi bakhlai kharlai kha. Oh, daily da abo khe bu? Daily no kisa chaya khe no bujago. Bo hai ta. Hwnkhe tabuk nwng tabuk tamo bo phai tabuk. Hai khe tabuk sao. Aswk no ta. Omo hai khe tabuk. Hwnkhe chwng total borok bisingo simi no 11 jon tongo. 11 jon total? Hwnkhe borok staff tong phiro. Staff tongo 9-10 jon. 9-10 jon tongna? Staff. Nini para boro? Ani para Teliamura. Teliamura. Hwnkhe nwng oro phai oro tongphaimani sal bwswk kakha, bwswk din kakha? Mo phai 17 no. 17 no? October 17 no. Bisi balok ya khuna phaimani. Hwnkhe nono phaimani login se borok mo hai khlaikha? Logi logi se kha. Hwnkhe nwng dero khiklai tongkha ta. Hwnkhe ta kisa hamsa kha, noba niji no joliwi, hwnkhe hamna phaima se, hwnkhe bujago khe bakhlai kha. Tini norok khar tini le khorok bwswk tong? Chwng khar tini bo soi jon. Soi jon na? Hwnkhe aborok khe tabuk biyang thangbai khe ta? Saimaya? Saimano. Ang saisuk ta ko sai tong. Nini logi tongnai bo sabo? Bo bwra tong? Nini bumung khe tamo sa? Rohit Debbarma. Nwng khe tangwi kharsa? Ang khe ta, ano ang bui thangbai kha, jotoi bui, tabuk example borok kharkha, ang toro kha, hwnkhe tangwi nwng saiman twtwi, kharma nuk twtwi, nwng tangwi aphuru romwi narwkya ang phano. Ang patient phano tangwi romwi narwkya hwnwi ano phano last o bunai bwla. Nwng bwra bujak khoro phaimani? Ang khe ta phaidor bisi ko, koijon siko. Haiphano. Jodi borok hor khe kharkha, ang nugwi tongo, kharmani, ang kunu narwkna bo nailiya, help bo khaina liya, ane nang rohoi tongkha. Jodi abo hai bwle, khe bo lai thangma khe bo last o, nwng saimanwi se tongna, nwng to saimana, nwng tangwi romwi phano narwkna naiya, masana phano, hinwi last o ano bo obo khainai. Ang bagwi, mane, tei center niyom to saimano ba, abo hai wngkhe abo hai wngo, ang bo prrr wngkhe ang bo prat se phikha ta. Nini bumung tamo? Rohit Debbarma. Bo jaga ni? Boiramura. Boiramura na? Aro bunai rok sab sab tong, sisini? Mane staff da? Nong no bunai rok sabo? Ang to aswk bai khlaiya, ang just ang dara tong, ang dara rok. Boss se bisi bak domuk rok jak kha. Dol kaisa bai no, ang sinla. Nong na center ni malik sabo? Center malik no ho, Soron no ho, Soron. Center ni bumung khe? Relife Foundation wngna. Bo jaga, thai bo jaga. O SP camp bwskango, Buskota. Hwnkhe borok bakhlai kharphuru khe nwng nugwi tongo na? Ang borok aswk bakhlai khalo. Nwng kharkha na? Hwnkhe nong jolok kharwi tabuk ma bwswk hamya kwlai kha, ma khorok bwswk dukhu ma kha dera kha. Saya ma. Bo bai hwnkhe mak tham wngkha. Hwnkhe chwng khna kha je mangnwi mak tham je GB thangkha mano khe. Borok to GB sao. Bung saja man je thanai rok. Masani Sagor Debbarma. Tei masani Khasrang. Khasrang Debbarma. Sagor bai Khasrang. Borok khe tabuk? Khasrang Jamatia. Jamatia. Borok khe tabuk GB o na? GB o.